Sige, Rockman Josie. Send me PM. Baka lang kayo send. Chat mo ko. Ay, hindi pala. 0967-089-9050. Oh, pataburi mo ko rin send Papa P. Sabi kayo mo lelot. Sali ko lelot. Lelot na eh. Kaya ano, sinend ko na yung yung number ko. Awa, panyali kay lelot. Lagyo. Nakuha lagyo. Buri ko itang kain na yung mga pasyak ko. Ay. Yan. Alim mo na eh. Binuho ko na. Falafel! Hi, MSK. Kaya mo na yan. Diyan 5K mo. Hello. Revelio. Hello. Hi, Rain. Hi, Alav. Sige. Buri ko itang akit may reaction. 5K no? Kamal na ning lelot na. Oo, 5K. Siya 5K la relot ko. Ikaw din pa, Papi. Buri mo ko na number ko. I double that. Sino naman siya sa po? Muhammad. Manik. Bisan ako mangga, bro. Dalayo na ako, bro. Hi, guys. Vash, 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 vash. Vash, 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 vash. Drich. Hi, Drich. Tama ba, Drich? Carlos. Hello. Ako. May ako yung RJ na, boss. Sana mag-send dyan 5K. Ano tayo, RJ? Alam po. Sa isip mo nga. Ugly Nedar. Kaluan? K9. Hi, Ren Jigs. Trickster, hello. Wag mo sanang iisiping napapagod ako. Kayo na mayaman, ako na taga-Cali lang. Oh, tigo makanyan. Wala akong makanyan, Ken. Ako, tigkukulay pang banjolet. Diba? Perfect. Kaga nakakupalan eh. Ala pa pin eh. Hi, Bones Book. Sabihin ka magana kapag may sente. Kataba ko. Saan kataba ko? Mapisit ko. O, kulang ko mo dilo. Feel ko kulang ko mo dilo. Mamaya ko lugo kayong stranger. Stranger ko pala na eh. Day 1. Nagana ka mo. Ala, papin eh. Amo mo ka niyan eh. Ay, Sayas. Hello. Higit yung clipan ko. Iya pa magsin ay wo. Aluwala talaga rin mo call. Tanit ilang bunker. Saray. Hi, Saray. Nung ka rin yung waring tagasen. Bumatod-tod niya. No one, hello. No one, no one, no one. Get it away, how to feel it. Yes. Dene, tela kaya mag-comment. Mag-chat lang ako. Secretary, ay kanay. Ate ko ang business. Ate ko ang business kene. Yin Yang, hello. Hi, Yin Yang. Yin Yang. Bakit sa akin? Fuzi Fusa. Hi, Rav. Big butt. Big butt. Big butt. Tirakan mo ko, father. Wala pa nga mo. Hindi. Hi, Kaidi.
Babala ko pa magsaling cellphone. Ka mabasyo ka. Bakit ulit? Ano? Kaya yan ng kanyang Papa P. Nakakapagpabagal. Hello po. Hi, Adrian. Hi, Heart. Dali na. Ala po, pag-aris. Snowman, hello.